Nungtabok je umoni fanungthung, je jagao fanungthung, je hai fanungthung, kuti borokrokno musungui tongna, tei mwtairokno diayui tongna, nin hai life mannani bagui. Imagine khaidi, kebo kororpoti, boni umor 80 বছর, tei bono kebo masa thangai saoika, anonini joto sompoti ridi, angnono 17 বছরনি umor khai rufinai hinui, abo haike to khaiman gelak, but 80 বছরনি borok, boni sompoti no ruwui, of course no, 17 বছরনি umor no nanani, gosinai. Sabo musungya tong, sakni life no tewaisa thangnani. Hayade, ang tamo sananai, norok bujiui no mankhana bile dorlok. Nungtabok je umoro fanungthung, nungbo kororpotini life si thangai tongo. Nini bagi kororpoti sasi komsi, nungtabok je umorwo, ane o video no naiwui tongo. Nini mind wo jepro hamya wan sok mung phaiwo, negative thought phaiwo, apro wan sogui di, nungtabok je umorwo thangai tongo, abo koror rangni seifano, morok kok hinui. Mane asuk morok life, asuk kahm life, but nung khai tongo, worry, tension, negative thought, hamya wan sok mung, doubt, abo rognosi. Nini bukhao 1% pano phaikenke, jani lai belai no hamya, ane kupal belai no hamya rokhinai. Inke wan sogina di, je nungtabok je nogo tongui tongo, lak borok, mutai rokno diai tongo. Je nini hai lifestyle mannani bagui, besuk kebang borok, ok pungya masawi tongna, besuk kebang borok, masaya thui tongna. Osung saro lak borok, mokol nugya, bo mutai no only mokol kaisa nugna nisi, sanai tongo. Kebang ma borok, yak maya, yakung maya, aborok only mutai no, himnani, mokol nugna nisi sanai tongo. Tei nungkhe, ninaro to joto si tongo, yak tongo, yakung tongo, mokol tongo, fan tongo, tei umorbu tongo. Ang saimano, tabok je ani o video no nai tongnai, aro ni bisingo 17 to 25 bisini umorni borok rok singnai. Inke tabok wan sok di dollo, nini o life besuk moro. Nung musuk khainke, nini o life by nung tamo khaimani atong. Nung sai to khainke, nini o life by tamo possible ing atong. But nung nini o kuti rang nisi morok life no si, faltu wo si west kai tongo. Facebook thangai, WhatsApp thangai, te romantic video rok nai si, west khai tongo. Facebook ro romantic video rok naiwei, tamo surung mungman ang sai si mania. Kokborok romantic video release kangke, aro naidi, lak million views payo. Aro tamo surung mungman, aborok only nini brain no si distract kayo. Nono kusuk kana ni bagui, lama phonu gelak. Abo ni bagui, nini o morok lak mano, kahm video naiwei, surung mung nawei, kusuk kana nino si surung di. Hamby dolok no, ane o video no pai thak jora nai tongo.